Bangso press meet 20 nong ST Vothatlangso pensi bangso press meet kangnilo. Pen pini bangso press meet along kedo jengsi nelitum pu Bisang Holo, itum LA along finance secretary lo. Lapen alangli ex candidate Socheng, alang Longri Kro, LA along organizing secretary lo. Lapen pu Jonel Bey, alang LA along spokesperson lo. Lapen Ajit Timung, LA along organizing secretary lo. Rahul Rongpi, LA along office secretary lo. Lapen dolang itum along non longvok longdambom, chesongbom itum GS akehai Doneswar Rongphar, alang sitame do nangchetongdun un-edetlo, lapen AGS dolang, Habilijang, lapen treasurer dolang, Rajendra Tisso, kedamtang Amri pen kethurdun candidate lo. Lapen pini dak Kopili pen CC atum dolo, Hamren pen CC ta dolo, lapen Rongkhang CC pen ta dolo, Socheng CC pen ta dolo, Bithung CC pen ta dolo, pen Women Wing, LA, lapen CC committee, Women Wing atum ta pini dak bangso press meet along chetong-etlo. Lasi kechengsi neli pudamji, kedamtang 20 ST Vothatlangso pen press meet kehang aphuthak, itum akehai Bikram Hanse, alangli itum LA along president lo. Alangli press meet kangni. Bangso, halabangso press meet kangni along choklim committee pen le kangni kalidet. Alang president dolo pen, komane inut banghini CC atum dolo, pensi alang LA pensi alang anta laso press meet kangni pusi alang kejong. Lasi nelitum puji halabang ke choklim committee pen le kehang kalidet apot, itum halabang ke chedondunde, hoidu chekoidun thekthe pu asonsi nelitum jongponlo. Lasi ahok non malom Long Walk to Justice bangso alam along aphuthak chuhuri sai, lapen pine kachetonte, lapen lam kacharbok, laso alam aphuthak do. Lasi kechengsi alam neli ningje ingtung. Rat det atum mate komane bangphu bangphi atum nangkejongdundun do. Je jat along pusitame, song along pusitame, lo charli along pusitame, jikunu organization along pusitame api apo do pu. Api apo do lake ahok lo, song nelitum non APHLC song along ta lake tiri pi amei pu dolo, kongchunbang dolo, lake ahok lo. Sitame api apo alam charjuje pusi jasemet kisiman bangphu bangphi atum kaningjeje. Sita lake neli ahokpet kepudam ke lapulo. Itum Central Committee along spokesperson akehai Angtong Engti, alangli ke pini penap le laso alam kaningje chot, hoitu kemang dam lapu kali. APHLC pen mei meeting along ko-an ma kedo, hadak Central atum dolo, LA atum dolo, CC atum dolo. Ketong-et chetong-et amei along ta laso alam aphuthak ke kechengsi ke kaita alang kaningjever alam lo. Non pini penap pinchat vongvong amat alang laso alam mane aphan churung churang amat, lapu bang kothok chelang amat laso akam lapu klemphlut damphlut lapu kali. Halaso along ke Central atum ta arjulonglo, LA atum ta arjulonglo, CC committee angton, 26 constituency atum ta arjulong-etlo. Lasi arlo alam kachinidunde apot chingvai dam nangji pulo ke, ethe bak si than nangji pulo ke pupu. Sitame non ta isi alam ke chethan nangkok apot, itum a President J I Kathar along le komane abangphu abangphi le laso alam than dam, ningje damlo pulote, hala ke J I Kathar ahutur si man pulo ke. Laso alam kaningje dam ke inut banghini bangkethom bangphli le kedam chot lapu kalilo. Cheton nangji, keng nangji pu ajoine J I sir along laso alam kachiningri dam dopiklo. Pen Central pen kisiman atum ta chingki chingvailo. Sitame laso alam anu chevarvedet amatsi non abang ke kopine misunderstanding asonsi dokoklo. Baki an chuhuri sai. Chebok itap la social media along chepangjari tap aret. Lason a TV mandet. Sitame labang kali. Kapik, chupik keng nang, chupik keng serak pen keng nangji, eklai vet doni puke kaningje atum dopiklo, sitame alamthe arjuji det pulote, jok abang tu abang pija lake, mane, nombor hini abang neli puthot ingtung non long walk to justice kedam. Angtong Ingti akehai atum, lapen ari sangho atum. Komatne aphan kasorsa pu doma. Itum APHLC Central Committee man chenglok, LA atum man chenglok, CC atum man chenglok, komatne, non ruling atum aphan kechenglok kasorsa pon doma. Ave. Kasorsa ponji ako akenang ta ave. Lake pini APHLC keparjap ke kopi aphanlo. Kechengsi ke komatne Angtong Ingti aphan aning kedok, komatne J I Kathar aphan aning kedok le laso asong along kevang kali. Lake issue monit atum aning kedok. Keche kebe voter list amen, Karbi Anglong Autonomous Council voter list pen ingthanji. Keche kebe atum aphan longle patta pen ingthanji. Keche kebe aso atum aphan sakuri bakuri pen anghoi pen ingthanji. Pu laso aning kedok, aning lutchok ajoinesi rat atum nangkebar, rat atum laso kachesong along, klam along kevang, nangkachetodun. Lasi ante long walk to justice pudamlo, lake komatne Angtong, lapen ari sangho atum aphan netum jongjong aphan le kachesong kali ke ante lake. Lake neli, neliso, ha mane a CM pen chenglok, MP pen, MLA pen chenglok, Karbi Anglong arat inglong aso aphansi kachesongpi ke ante. Hadak akam khedun nangji akenang doma. Ave mati. Lasi neli pulo. Kachesong kedeng un atum, kachesong atum aphan kakam khedun pen te hor pidun rong. Nangli ahirjume pidun rong. Nangli neli chesong un-e pune kachesong atum do, bang chesonglo. Te kachesong atum aphan kopisi kam khedun nanglang. Kopine akhai no doma dak. Kopine kechokche ili akhai aphan birdetji pu doma. Ave. Keche kebe amen voter list pen ingthanlaplo pulote lake itum rengdok rengni si dolongpo. Non son mane Pawan Kumar Rai, mane Ajit Kumar Dey, mane Madhurya Dikhel Phukan, avelo. Itum komatne Karbi, komatne Boro, komatne Dimasa, komatne itum a-tribal si dopo. Laso aphan kachesong along jongsi monit atum kam khedunlang. Kisiman atum pupo api apo lam charjuje, ithebe parjuni apotlo pu. Laso along kakam khedun atum, kakam khedun atum ke lake khei ahoturlo pusi. Lapen nombor kethom neli puthupo. Party henang angbong sita. Kisiman atum ke alam phlak phlepo pupo abe kedun dokok kati. Kisiman Angtong Ingti abe, kisiman itum a-J I sir abe dokok kati. Kisiman atum tokpo pan mane rat athengno dam pen bang han pachiru set set emotional blackmail keklem nangnelo. Are monit atum aphan lam kethan pen pachiruvong, laso amonit aphan aning kedok pen chiruvong pu. Karbi Anglong angkang kompik. Angtong Ingti aphan komatne sarpi, komatne ariso yang atum ta kopine pen kali aning kachingsam ong ajoine si laphan ta kachiru, aning kachingsam ong ajoine si laphan ta amik ke keklodunlo. Emotional blackmail pu kali mati lake. Emotional blackmail ma. Ne lason klemlo pulote nephan rat atum nephan nangchetopo. Ne lason klemlo pulote rat atum nephan nangchirupo. Ajoine le keklem kali mati. Khei ajoine si keklem mati. Lasi monit atum, neli song henang angbong oi, neli choningri media hoi pen Karbi Anglong angkang, itum inglong aso akhei atum an ke, lasi kechengsi matha dam nangji, BJP ave, Congress ave, ASDC ave, APHLC ave. Khei aphan kachesong abang pu pulote, kalili kalanglang alam social media chatai along vanvedet nangji, toktedet nangji. Neli puji Angtong Ingti akehai, alangphan ason le, neliphan ason le, komatne J I nangpu, komatne itum nephan nangpu ason le, neli song pen kat-etlo monit. Ta alang kephan charge chilu na monit. Laphan ke thengphlot nangtang ho, election jutdet lote. Laphan ke mane ningkan hini kethom dolo, J I sir building aber kedo, phone isi a-call ave. Dak arum dolo ma avelo ma ne monit ave. Sami song kaparjap cheng ahut komatlo, komat aphansi akhalo, komatsi alangphan keraidunlo. Hala ta chini nangji, komatsi ke defense dunlo. Ang J I sir aphan pulo pune komatsi defense dunlo. Hala aso alam ta chini nangji. Lasi itum song hian amonit ta avepin pu kali do, lapen ahokpet laso alam nangkaningjedundun APHLC A, APHLC B pu laso nangkethakdunji bor-ipiklo. La BJP, RSS atum bor-ipiklo. La thakthunlo pulote mane Karbi Anglong rat chari asong aphan ke kaphereji, kaphere nangji athai avelo pu chini. Lake Angtong Engti ke B lo, J I Kathar sir ke A lo pu. Pini arni la netum APHLC along arjap thip, do thip keklem amonit lo. Nangji pulote ivi iphik kali ipran chipi amonit lo. Te netum ke A B pu ningje le komat atumsi A B pu ningjelo. Non song along kedo Central puno, LA puno, CC along puno. Klem un-e abangphu pulote lake bang sangjoipo. Central along pu alam avelo, LA along pu alam avelo, CC along pu alam avelo. Klemji ninghang atum punte bang kesong bompo, dam bompo, klem bompo. Sitame A B kethakji pu ke, Angtong ke non ne hoi pen le kaningje kali. Angtong Angho pen matha parpiklo. Ne chethe dotik ke APHLC ke kethakji pu ke avelo lapen A B ke ave pusi ningje, social media chatai pen pachetaklo. Sitame monit atum ano chevarve pen laso alam ningje bom, ningje bom, ningje bom. Mane chokji, mane chunji, mane pu hala ke semana kemang atum lasonsi mathalo he. Ta laso kemang ke chunche lapen APHLC ke A B ke epthang kevangji lang lang ta ave. Avelo lake. Lalo. Lapen ahok puji isi alam. Monit jok abangphu abangphi pen sitame monit laphan rat borpiklo pulote laso monit aphan ke kanghon paterlo lo tong kenangji ma? Iko lang long rat dopiklo pulote laphan kiphlung nong kiphlung nangji. Bang belek belek rat chari asong ke non BJP along puno. Example si kendam neli. Komane abangphu along laso monit along monit dopiklo, rat dopiklo pulote laphan ke kiturji kali, ser ason kali, diamond asonsi, hira asonsi pinchongsi kaita borlongji. Sita lasi nit non itum asong along kachupik kengnang lang.